En este nuevo espacio de ESBA Escobar vamos a estar dictando el curso de Introducción a la Mecánica de Motos. En este curso vas a aprender el funcionamiento interno de los motores de motos, conociendo sistemas de alimentación, encendidos, suspensiones, frenos, un paneo general de todo el vehículo para que vos mismo puedas realizar las reparaciones de tu vehículo o incluso para que te puedas desarrollar de manera profesional. Contamos con un campus virtual donde vas a tener apoyo de toda la información y no requiere conocimientos previos. No pierdas más tiempo y hace clic para anotarte.